Nā, kua puta he pānui i te Ohu Hauora Māori e whakamārama mai ana ka pēhea tāna tohatoha pūtea ki ngā ratonga hauora Māori. 22 miriona tāra kua rere i te tahua pūtea a te kāwanatanga ki a rātou, arā, kia tutuki ai i a rātou ngā wawata hauora o te iwi Māori mā roto atu i ngā mātāpono me ngā tikanga Māori. Nō reira, Kia wherawherahia ake e tātou ngā hātepe ka whāia e rātou hei tohatoha i te pūtea nei. Miriona tāra ka haere ki te whakaū i te mātauranga Māori mō te hauora, ā, miriona tāra ka haere ki te tautoko i te auahatanga me kī. Miriona tāra ka tukuna hei tautoko i te whai i ngā kaupapa Māori hei whakarauora i te tangata, miriona tāra hei whakawhānui ake i ngā ratonga rongoā Māori. Miriona tāra ka tītarihia atu kia tipu ake ai te rahi o ngā Māori kei te ao hauora e mahi ana, ana, kotahi ira kati tahi miriona tāra ka whakaritea kia pakari ake ai te mahi tahi kei waenganui i ngā ratonga hauora Māori o te motu, 3 ira kati 2 miriona tāra ka rere ki ngā poari hauora Māori kia pai ai tā rātou whakahaere i a rātou anō.